O talo songsajaknani thangwi tongo haste rwk Science Fair tei Science Exhibition. Aboni bagwino baithangni jorao hangkor rwgwi cherairokni bagwi Science Exhibition panda songsajagwi tongo. Phasalo Khowai English Medium rwngnogo hangkor rwk Science Exhibition panda songsajakha. Asalni panda phai manjak phaikha hangkor naikolnai Chandin Chandan, Khowai Puro Porishod-ni Chairperson Devasis Nath Sharma akosong. Student rok bai swnamjak, science ni swnamjak manwi rokno berai naikha phai manjak phainai nograi rok. Paithago pandao kok narwkha committee chairman Subroto Mojumdar. দেখা, তাদের যে বিজ্ঞান নিয়ে ভাবনা চিন্তা, তাদের যে শিক্ষা, তার যেন আরও বিকাশ ঘটে। বিদ্যালয়ে এসে তারা যে শিক্ষা অর্জন করছেন, তার বহিঃপ্রকাশ ঘটানো, তাদেরকে উৎসাহিত প্রদান করা, তাদের মধ্যে থাকা গুণগুলিকে সকলের সামনে তুলে ধরা, এই প্রচেষ্টাই এই বিজ্ঞান মেলার মূল লক্ষ্য। তা আমাদের ছাত্রছাত্রী ভাই বোনেরা এখানে বলছিলেন যে 36টি বিদ্যালয় এখন পর্যন্ত অংশগ্রহণ করেছে এবং এই কম্পিটিশনের পর সেটা রাজ্যভিত্তিক কম্পিটিশনে অংশগ্রহণ করবে। তো আমরা প্রত্যাশা করি, এই যে উদ্যোগ বর্তমান সময়ে আমাদের শিক্ষা ব্যবস্থার যে অগ্রগতির সঙ্গে তাল মিলিয়ে ছাত্রছাত্রীদের আগামী ভবিষ্যৎকে সুন্দর করতে অবশ্যই সহায়ক হবে। Asalni exhibition o Khowai hangkorni kaitham chisni rwngnokni bwkhaktwi khe kaitham chisni science bodol phunukjakha. Haste rwk science exhibition o batainani bagwi aroni bisingo no student rokno twlangjaknai. Bureau Report, Kok Khorang.